Hemphu akarjong ne aphuthak do thangbak ma ne keduk kelak atum aphan birta keme kaposarjisi alangli ne aphuthak nangthu patiplo. Phatek kebengkoi atum aphan keplok ra kaselok atum aphan kachecharthuji, birta kethanji, aduk kanghoipik kachenek atum aphan kapejokji, Hemphu ekangso aningkan kaposarji la kadokave aphan alangli nephan toilo. Lapen kitap thuisi alangli tekala arideng pethusi ingnilo. Lapen kardom ahem kedun atum amek an alangliphan chechar saplo. Lapen alangli pangchengsi halatum aphan pulo, pini labangso hastro alam nanglitum karju prong pen chekok tanglo.